Ҫӗршывра юлашки вӑхӑтра ҫурт таврашне сирпӗтессипе хӑратнӑ тӗслӗхсем нумайланнӑ. Телее, пурте тенӗ пекех суя хыпар пулнӑ. Ҫавнашкал шӑнкӑравсем пирӗн республикӑри шкулсенче те янӑрарӗҫ. Ҫавна май мӗнпур вӗрентӳ учрежденийӗсене уйӑх вӗҫӗччен ятарлӑ тӗрӗслев витӗр кӑларма йышӑннӑ. Хальхинче Росгвардин, ФСБ тата Синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем Шупашкарти 60-мӗш шкулта пулса курчӗҫ. Ҫул ҫитменнисем вӑхӑтӑн ытларах пайне вӗренӳ учрежденийӗсенче ирттереҫҫӗ. Шӑпах унта тимлӗх пысӑк пулмалла. Паян мӗнпур пӗлӳ ҫуртӗнче тенӗ пекех турникетсем, видеосӑнав камерисем вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑнпа та шкулсене кам кӗрсе тухнине тӳрех курма пулать. Ҫӗнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн вара пӗлӳ паракан ҫурта ҫеҫ мар, вӗрентӳ учрежденийӗсен картишӗсене кӗрсе тухакансене те ҫирӗп тӗрӗслӗҫ. Ку тӳрех пулакан ӗҫ мар. Ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртме 2 ҫул параҫҫӗ.